dampak de urang alah takadi ka badan diri maoi jiko die tong buru disabui pasangan laki dia teh kudu bare juringan den helo juo maoi hari ka hari maoi nanden tangguang ka badanan sadang dilawi basah jomba gadang den baka cimpung rasayan bana lah deang badan sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasainya banang salasai harilah sanjo lubu adikaru urang panjalo disabui kayu de urang bapinggan ame bacawan pera bacawan yo pera baka suata bamba kero galang badin dia kaco tarali gading tarali dirayah kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jomba gadang den baka cimpung rasayan bana lah de sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasainya banang salasai harilah sanjo lubu adikaru urang panjalo
sansaro badan nanden rasoi indah den sangko iko kata jadi 351 nanden jalan lah habis banyak sayang di hati mengkonyo duri adia tangankan cando sambiu adia guri akan di ulu jantung adia tikamkan padanya luko adia asami sakit katulang manusia badan diri cinta bami yang adia samaikan lalu sembadan
nandanay manawan usah mane masalah aku denai barangke oi dari rumah hanya sekadar parintang hati